Disi na den nyunyun COVID-wet, den nyunyun corona-weti, fanafu feeda 18 dei fu juni te go miti monde 5 dei fu juli fu a yali di u de a ini ya. Di fu wan COVID-wet. Den algemene maatregel, dati wani taki den wet di u be gwenti holi useefi a den kaba, den dati de ete. Weli yu mond anga neuskap. Wasi ana ibii yuu anga wataa anga sopu. Oso koboloiki sopi, oso hand sanitizer. Holi a 1,5 kilometer afstand, dati wani taki taampu faawe fu taa sama. Ná komoto a yu osu soso kaali efi i ná abi wan sani fu go du a sitaati. Efu na nyanyan i mu go bai, oso i mu go a dataa, oso i mu go bai deesi, da i sa komoto a osu. Ma fu ibii taa sani, tan a yu osu. Di fu tu COVID-wet, dati na san den e kai a uitgaansverbod, den yuu di i sa go a sitaati. A ini a pisiten fu den tu wiki di gaan lanti poti den nyunyun weiti ya so, dan munde te anga sata, fanafu 6 yuu mamanten te anga 6 yuu bakadina yu mag de a sitaati. 6 yuu sapaten te anga 6 yuu mamanten yu mu tan a yu osu, sama no mag go a sitaati. Sonde nanga feestedei na totaal lockdown. Ibii sonde yu mu tan a yu osu, sama á mag go a sitaati seefi seefi. 1 juli na wan feestedei, dati wani taki ibii sama mu tan a osu bika totaal lockdown de. Ala den yuu di gaan lanti e taigi yu taki yu mu tan a osu, dati wani taki neti fanafu 6 yuu sapaten te anga 6 yuu mamanten, na sama san den e kai essentiële diensten, na den namo sa de a sitaati. Dati wani taki efu yu e wooko a dataa osu, yu na sikowtu, yu a suudati, oso wan fu den taa sowtu wooko de, ofu efu yu abi pampila fu gaan lanti fu de a sitaati bika yu e wooko a wan peesi, dan i sa de a sitaati. Efu i ná abi pampila, efu i go a sitaati, yu anga gaan lanti o tuka. Tan a yu osu efu i ná abi sani fu go du na ganda. Fu gwe na busikondee anga opalani, den sani de na soso fu tyai lai namo a sa kan. Efu a ná lai i mu tyai go a busikondee, oso i siki, sama mu tyai yu anga opalani kon a foto, oso wan fu taa sani, gaan lanti nái gi piimisi fu dati. Ala den sani de tapu ete. Den grens fu wataa anga fee anga opalani tapu. A minister fu Buitenlandse Zaken, ne en luku a pisi toli de, a makandii anga den taa kondee nanga peesi peesi pe sama mu go anga opalani. Efu i ná abi piimisi fu gaan lanti bunbun fasi, dan yu á poi waka na den yuu di gaan lanti taki taki yu mu tan a yu osu. Solugu taki yu holi yu na den wet ya so. Di fu dii COVID-wet, dati e taki fu a samenscholingsverbod. Dati wani taki omen sama maki de a wan peesi. Gaan lanti e piki ya taki na feifi sama namo mu de na a wan peesi. Yu á mag de a ini wan kulu pe moo enke feifi sama de. A wet ya so, a pisi wet ya so, efu ibii sama di de a ini a kulu de na sama fu wan osu ini, da a sa kan. Dati wani taki efu moo enke feifi sama fu wan osu ini de a wan peesi, gaan lanti ná abi toobi anga dati. Soseefi tu, efu pikinengee di ná abi 12 yali ete, ne en de de moo enke feifi a wan peesi, gaan lanti ná a toobi anga dati. Efu i de a ini wagi, ma ibii wan sama na fu a wan osu ini, ma u pasa moo enke feifi sama, gaan lanti ná a toobi anga dati, ma u mu man soi taki u na sama di e tan a ini a wan osu ini. Da awinsi sikowtu tapu useefi, den sa meke u pasa go doo. Sport tapu na a pisiten ya. Ná wan sama no maki go na sitaati oso na wan taa peesi taki ai go du sport. Ala sowtu sport tapu. Keliki no mag holi. Ala peesi pe i sa go fu holi keliki oso fu go begi tapu na a pisiten ya. Soseefi tu, ala keliki di be e holi na osu, ma sama di de na doose fu a osu de mu kon na a keliki de, dati seefi no kan. Efu i wani holi keliki a yu osu, oso i wani holi wan begi a yu osu, da a mu de taki na sama di e tan a ini a osu de, a den namo mu de na ape. Openbaar vervoer opo, dati wani taki bus anga boto fu tyai sama e rei. Ma dati wani taki den sama ya so den mu holi den na den COVID-wet. Weli yu neuskap anga ala den taa taa sowtu wan de a ini a bus oso a boto pe yu e sidon. Fu taxi, na den taximan di poti den nen na gaan lanti, den di gaan lanti sabi, a den namo mu tyai sama go na wooko, den di sama di musu fu go a wooko. Ibii wan sama di e du mantelzorg, yu abi pampila fu du dati, i sa de a sitaati na a yuu di lockdown de. 204 COVID-wet. Ala gaan lanti kantoo opo na a pisite ya. Lanti kantoo opo baka fi i go seeka yu pampila. Ma ibii lanti kantoo mu holi denseefi na den COVID-wet anga ala wet di a minister fu a lanti kantoo de poti gi den fu den mu holi denseefi neen. 205 COVID-wet. A ini a pisiten ya so, fanafu 18 dei fu juni te anga 5 juli, dan den peesi ya so tapu. Den peesi pe i sa go di den e kai nachtclubs, bordelen, casino, anga ala den taa taa peesi pe i e go pee sani fu wini moni, ala den peesi de tapu. Den dansi sikoo, aerobics, anga ala den sani de tapu. Ala den sportscholen tapu. Restaurant tapu fu wan pisi. Soseefi den recreatieoorden, dati na den peesi pe i e gwe na buiten de stad, doose fu a foto fu go koo i ede, ala den peesi de seefi tapu. Na a taa pisi, dan bigin fu 18 dei fu juni te anga 5 dei fu juli, ibii taa peesi di u á be kai dyonson de sa opo. Ma den mu holi denseefi taanga taanga na den COVID-wet di gaan lanti, a ministerie fu Volksgezondheid, poti fu holi. Ala den voorschriften enke fa den e taki en. Den restaurant sa opo fanafu munde te anga sataa, fanafu 6 yuu mamanten te anga 5 yuu sapaten. Soso fu boli nyanyan gi drive-thru, dati wani taki a restaurant mu abi drive-thru, da i rei go bai, oso den sa lever en gi yu a osu, oso wan sama sa rei go teke en a ini a restaurant. Munde te anga sonde, hii dei hii neti, restaurant sa opo fu lever nyanyan a osu. Dati den e kai en delivery service. Yu e telefon go, da den tyai a nyanyan kon gi yu a osu. Den kantoo di u e kai juridische kantoren, dati na den kantoo enke notaris nanga den taa taa sowtu wan de, gaan lanti e begi den sama ya so fu du a wooko fu den fu wan afstand. Dati wani taki na telefon, oso videoconferentie ofu e-mail. Ala peesi di maki fu opo, gaan lanti e piki taki den kantoo anga den peesi ya so, den bedrijf ya, den mu poti wan sama fu e luku taki den sama e holi den na den COVID-wet. 206 COVID-wet. Den grens fu Saanan, bigin fu 18 dei fu juni te nanga 5 dei fu juli, opo, ma den opo soso gi sama di abi taanga taanga fanowdu fu komoto a ini Saanan gwe na doose kondee, oso komoto na doose kondee kon na Saanan. Gaan lanti o luku a sani fi yu efu a de taanga taanga fanowdu fi i mu komoto fika a kondee gwe na taa kondee. Ma soseefi tu den o luku a kondee pe i wani go, fa a COVID sani de na anda, san na den wet di den abi anda, fosi gaan lanti o gi i a okasi fi i sa komoto a ini a Saanan kondee gwe na doose kondee, oso komoto na a kondee pe yu de anda fu kon a Saanan. Den kondee pe sama sa komoto a Saanan go, oso sama sa komoto kon a Saanan, bigin fu 18 dei fu juni te nanga 5 juli di e kon de, na bakaa kondee Nederland, Caribisch gebied, Guyana, Faansi se anga Ameekan kondee. Den kondee ya so sama sa go a den, ma soseefi tu sama sa komoto kon, soseefi tu lai sa komoto a Saanan go, lai sa komoto na anda kon a Saanan. Haiti, ná wan sama sa komoto a Saanan go anda, oso komoto na Haiti kon a Saanan. Ala sani tapu na a se anda. Guyana anga Faansi se, da gaan lanti e piki taki na diide wooko anga feeda den e gi sama a okasi fu abaa go na den kondee de, oso fu tyai lai go na den kondee de. Ibiiwan sama di wani komoto a ini Saanan fu gwe na taa kondee, gaan lanti e piki yu taki yu o abi fu teke a corona spoiti, a COVID piin, volledig. Dati wani taki efu na tu den e gi, i mu teke ala tu. Soseefi tu, efu i wani komoto na wan fu den kondee di u kai ya so fu kon na Saanan, dan i mu man soi taki yu teke a spoiti ya so volledig, i mu teke ala. Soseefi tu, i mu man soi taki i du wan COVID test di no gaandi moo enke 72 yuu langa. Ibiiwan sama di wani komoto na Saanan gwe na wan taa kondee, ma yu á teke a corona spoiti, da a mu de taki a kondee di yu o go, na a kondee de i meke, na ape yu e tan, oso yu abi nationaliteit fu a kondee de, da gaan lanti fu Saanan sa sende yu gwe sondee i teke a corona spoiti. Den sama di gaan lanti e gi piimisi fu fee gwe na taa kondee sondee fu teke corona spoiti, oso sondee fu abi wan coronatest, na gaan lanti fu kondee, minister, dataa nanga ibiiwan taa sama ete di gaan lanti si taki a de fanowdu, en den sama ya namo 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 fu wan syatu pisiten den mu komoto a ini a kondee. Du fu 18. Ala sikoo tapu ete, ná wan sikoo nái opo na a pisiten ya. Du fu 7. Ibiiwan sama di gaan lanti poti a ini quarantaine, dati wani taki den tapu i poti a wan peesi, fu di na i abi covid, i abi corona, i de na ati osu, oso i mu tan a osu, gaan lanti e begi i taki meke i holi iseefi na a sani de. Ná komoto na a peesi pe den poti yu sondee dataa taigi i taki i sa komoto. Holi iseefi na yu quarantainewet. Regering, gaan lanti, a ini a pisiten ya den de a ini takimakandaa anga den kelikiman fu luku fa en tapu sowtu fasi keliki sa bigin holi baka a ini Saanan kondee. Regering e begi taki meke ibiiwan sama holi den na den covid-wet di u leisi pasa de. Ibiiwan sama mu holi denseefi na den wet ya, bika a de fanowdu taki yu osu ini, ma soseefi a libi makandaa mu tan gusontu. A regering, gaan lanti o go e luku a covid-situwasi a ini a kondee fa a de, en efu a de fanowdu, dan den o kengi den wet baka. Regering e begi taki den meke moiti fu holi a pisitoli ya so onder controle, dati wani taki fu solugu taki ala sani waka bun, da meke a libi makandaa wooko a makandii nanga gaan lanti fu solugu taki sani waka bun na a se fu a covid-toli ya.